Televidente, nos ta sigui ku nos programanan informativo tokante tur loke tin di haber ku Covid 19, coronavirus, manera nos tabata hem'é den kuminsamentu. Un di e personanan ku diripiente asina ke a kuminsá aparesé riba esenario di e parti di komunikashon di asuntunan di Covid na pueblo ta Esther de Veer. Ora mi bisa Esther de Veer kisas hopi hende no sa ta ken, pero ora ku mi bisa ku ta e persona, e señora ku ta usa seña pa komuniká ku pueblo, hendenan ku no por skucha bon, mi ta kere tur hende sa e ta ken mi ke men. Esther, danki pa kombersá ku nos, mitar mitar, un tiki na hulandes, un tiki na papiamentu. Sí, por favor. Papiamentu lo por tambe, want vroeger waren de Veers op Bonaire. Sí, sí, sí. Dus di familia de Veer is ta onbekend op ons eiland. Sí. Esther, bo a bin den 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 televishon, den kas di hopi hende door di bo trabou. Bo ta un tolk gebarentaal, manera nan ta bisa na Hulandes. Ik zoek een vertaling in het Papiaments. Het is moeilijk om interprete di, ja, idioma di seña. Idioma di seña, pero mi ta bisa interprete pa hende surdo. Ta amplio y ta bon y ta mas, si, si, e hende por comprende. Pasobra idioma di gesto of lenga di seña ta un, no ta, no ta bon pa mi. Na Hulandes ta bon, tolkgebarentaal, pero na Papiamento mi no tin e palabra bon ainda. Gebarentaal, het tin di haber, heeft te maken met, ook met de taal? Si. Want, ja, want, ja, ik zie je soms in, als een gezaghebber bezig is in het Papiaments, ben je ook bezig met je gebarentaal. In het Nederlands ook. Vertel me over, ja, het is echt over dit beroep. Na Papiamento of Hulandes? Primero na Papiamento pa e nos hendenan comprende. Ok, mi ta cuminsa cu Papiamento y kisas mas tarde. Ok, si. Mi trabao, mi a Mi a studio na Hulanda, mi ta pensa 15 aña pasá, pa interprete pa lenga di gesto. Tin un hbo na Hulanda, na Utrecht, i mi a studio kuater aña i tabata hopi Pisa, pisa ta e palabra, pisa. I mi a traha na Hulanda 15 aña i e ta mi pashon, lengua pero tambe e idioma di gesto pasobra pa hende surdu e no por skohe pa skucha o no of nit. Anto Pasobra pa bo, bo por skohe un hende ta papia i bo ta pensa, oh, ta un tiki laf, mi no ke skucha, pero hende surdu no por skohe. Anto ku mi o ku un intérprete e por skohe, mi ta pensa e storia ta interesante òf nit. I mi ta pensa ku ta un Derecha, derecha di hende, derecho di hende. I e ta mi pasion, mi. Ta chikitu bo ta ke bira, bo ta ke bai studia pa e kos aki? Ablief? For di mucha bo tabata ke bira e hasi e profeshon aki? Si. Ya. Dat was altijd je je droom geweest? Oh, no, no. Mi a traha ku televishon hopi aña i pero Lenga ta mi pasion y mi a mi a pensa cu mi tabata un mucha mucha muhe mi mi a ke traha cu kisas kisas interprete tambe pasobra mi tabata hopi interesa di frances y ingles y mi a studia un tiki frances si kisas ta bini Mas leu ku mi a pensa, si. Kisa mi no sa. Bo ta papia papiamentu, por ehempel, hopi bon. Di kuantu tempu, den kuantu tempu Esther a siña papiamentu? Mi bai les ainda, pero mi a bini aki na januari 2019 i mi a pensa mi mester papia un tiki pasobra e. E tempu esei mi no a pensa pa keda aki. Mi no sa ku tabata tabatin e idioma di gesto of gebarentaal Hulandes aki na Boneiru. Mi a kiko ta mi a investigá aki e gebarentaal en mi a wak ku e hende di Boneiru ku tabata ku ta surdu usa e e gebarentaal Hulandes. En mi a pensa, dikon? Dikon no tin un gebarentaal Papiamentu? Mi a investig'é i mi a haña ku un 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 Oh, mi Papiamentu ta un tiki difícil. Als u bent geboren hier op Bonaire, bo a nase aki na Bonaire, bo ta surdu, bo no por bai na skol pasobra no tin un skol pa hende surdu aki. Anto e e mayornan mester disidí unda mi por manda mi mi mucha na skol Curaçao, por ehempel. Na Curaçao tin un skol pa hende surdu, òf Suriname tin un skol pa hende surdu, òf Hulanda na Sint Michielsgestel. Sint Nos ta tin un, Michielsgestel. nos tin un artista na Boneiru, Winfred Dania, el a, el a muri. Sí, sí, Pero sí, el a sí, bai sí, einan. sí. Nos a grab'é. Sí. Ta interesante pa kon komuniká kuné, no? Ah, sí, sí, sí. Mi, mi sa e, e señor pasobra, e meneer pasobra mi a, mi a bisitá su, no su ruman, Mintje. Hopi, Mintje sí, Wijman, sí. sí, oké, Mintje. I, Unda mi ta? Unda mi ta? Sí, bo e idioma. Oh ja, i e tres e tres manera pa manda bo bo mucha bo yu na un skol surdu, un skol pa hende surdu. Tin tres manera, Hulanda, Surinam of Curaçao. Aki no tin. Anto en tur tres lugá E ta papia e idioma hulandes, idioma di gesto hulandes. Na Kòrsou tin idioma di gesto hulandes, Suriname tambe. Pero e ta diferente wak, si si bo ke kome, mi ta hasi asina aki, mi ke kome. Si. Na hulandes tambe tòg, òf esei ta. Mi tin un, mi tin un ehempel. Na ingles e e siña pa te ta te komo un un cup i bo ta hasi so. Na Hulanda ta te pasobra na Hulanda tin un drachi pa ya pero e e siña na Thailand ta kofi. Pasobra tin un saki asina i e ta pone den un kòp ta kofi anto otro ta. Chocolate o. Ablief? Chocolate. Chocolate, chocolate. Pero chocolate di bebe ta? Melk chocola. Ya. Melk Como e uier di un, si, melk, chocola. Si, ta diferente, tur tur pais tin su mes idioma y ta hopi diferente. Mi no por comprende spaño, e siña di spaño of frances of of. Bo ta vervel den biaha. Bo tin lechi di baka, bo tin lechi di cabrito. Si. Ki bo ke si Mi ke bebe lechi di kabritu. Kabritu. Komo ta siori? Anto, kabritu ta kabritu, pasobra tin un barba chikitu aki. Kabritu, kabritu, lechi di kabritu of keso. Ta ta un e e ta un un siña hopi hulandes, keso ku e kaasschaaf. Aki no tin. E boka tambe Esther ta usa? Si, Ke me bo mester por liplezen tambe? Si, pero liplezen ta un tiki difisil pasobra. Liplezen no ta sufisiente pa komprondé su mes, pasobra unda mi ta ora mi ta mi ta bisa nou wat een lekker weer zeg, bo ta komprondé ku mi no ta men e tempu ta bon, mi ta men no ta bon, pero ta mi intonashon, intonashon ta e palabra? Ta mi intonashon, anto Ku e mimik i e kara no ta kara. Kiko ta e palabra kara? Kara, bo mester splika tur kos. Anto e siña pa rabia ta bosh, rabia. I bo mester hasi e mimik tambe pasobra rabia ta un otro kos. Rabia no por, no por. Si. I lip lezen ta hopi difisil pasobra e intonashon no tin. Anto ta un tiki den mimik pero no ta bastante. I un hende surdu ku por por lesa e labia hopi bon, e por lesa mi ta pensa kuarenta por sent. Pasobra ora mi ta bisa por ehempel mm. Bo no sa, e mi ta bisa tres palabra diferente, vis, fiets, vies. Pero tambe otro kos. Anto ta hopi difícil, ta 40%. I aki mi ta traha ku hende ku ke mi boka ta hulandes, pero tambe papiamentu. I p'esei mi mester papia papiamentu tur dia un tiki. Prome ku nos sigui tok riba e detaye, e estudio ei ta un estudio hopi hopi ta tuma hopi tempu, hopi lang studio? Kuater aña, si, kuater aña i despues i stage tambe. Ja. Entonces e ta pa hulandes so, kema ingles? Si, pasobra e ta e idioma di gesto di hulandes, geba, Nederlandse gebarentaal. I ora bo ke siña un otro gebarentaal bo mester bai na Francia of of Amerika, Merka of ta un otro lenga. Meskos ku aki papiamentu ta un otro lenga ku hulandes of si. E prome biaha ku mi hasta ku bo presenta na Boneiru ta pa Sinterklaas, no? Si. Mi ke sa mi mira bo portret. Oh, bo sa? Si, tabata e prome, si. E prome biaha. Si. Anto ak. I mi mi no a papia papiamentu si ainda. Anto mi a mi a puntra un un hende muhé mi a duna les di gebarentaal un ta un tiki komo un onderdompeling un i e kultura di hende Zulu. I e mucha muhé Tabata hopi interesá di gebarentaal i mi a pensa, e Sinterklaas ta bini i mi mester interpreté Sinterklaas pa e mucha. I mi a mand'é, por fabor bo por tradusá e papiamentu den mi orea di papiamentu na hulandes i mi por interpreté i asina ta. Sí. Bai e ta tin hopi hende a haña bon reakshon riba e prome bia? Mi no sa, mi no sa pasobra ta mi tabata aki dos luna anto mi no no tabatin un un netwerk grandi anto mi no sa mi a Mi a puntra hende pero e hende a a mira mi a a wak mi pero e hende ta bisa ah mi a wak bo interprete asina ta. Bo e hende ta bini ku surdu bo tiene ku por ta bin skol na Surinam of na Hulanda pero un hende ku a keda semper na Boneiru kon e ta hasi pa komprende bo gebarentaal? E no por. E no por. E no por. Meskos ku papia. Sino un bebe no no ta hanja komunikashon ku su mama o tata. No tin komunikashon meskos. Pero ku gebarentaal ta un lenga visual. Anto mi por por ehempel e siña bini mi por hasi e hopi manera. Of of anto ta visual ta un tiki mas fácil, mas fácil, un tiki. Suma ku e bini por ta diferente, pasobra bini ta rapiá. Sí, sí. Bini ta lif. Sí, ta lif, sí. Tur esei ta kosnan ku bo mester ku bo mester sa. Sí. Toch e nan ta pensa ku ta fácil, no? No ta fácil, no ta fácil, no. Sí, pasobra ami ta ta mira bo, pasobra mi tambe por, bo sa. Ya, pero ya, manera bo ta rabia, kon kon bo ta por splika rabia bo ta sinti aki? So, rabia. Sí. Ya, bo siña algu kaba toch. Kon bo ta bisa un hende ku bo stim'é? Tin un tin un tin un un seña hopi internacional pa mi stime bo, stima bo, mi stima bo y ta asina ta ta internacional pasobra ta un un seña ingles ta bini di Merca y ta e I van I, L van love y Y van you anto ta I love you y bo por por haci e y tur hende a a copia e e seña. Ta hopi cos bo tin cu siña no, ke manera bo ta traha cu bo man, bo traha cu bo wowo, cu bo mimica, cu bo boca. Ta un estudio berdad to, bo ta comprende dikon bo ta bisa kuater aña. Pero tin tin aparte di e love ei tin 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 señanan ku den tur idioma ta mesun kos ei. Manera bo bisa bebe kòfi òf den laga nos un kamera por ehèmpel ta saka potrèt kiko ta? Hulandes ta òf na ingles tambe ta asina? Na ingles tambe ta Mi no sa, mi no sa pasobra Mi sa ku na na ingles na hulandes ta e siña ta universiteit. E ta e siña universiteit, universiteit. Pero na ingles ta men crap. Anto pakatino pasobra ta hopi diferensia. Entre e lenga. Tin un buki ku bo por siña VJ ke men unda ku no a bai un skol nunka e por tin un dikshonario laga mi bisa siempre aki pa. Tin un buki pasobra tin un buki pero ta un tiki difisil pa pone e tur tur seña den un buki pasobra ta visual anto bo tin e E luga unda bo ta hasi e seña y bo tin e mimic, e cara, y bo tin e e move, e move, de beweging, y anto bo tin sinku parameter. Con bo por skirbi un seña Ku sinku parameter bo mester hasi asi en dat en dat en dat ta difisil. Anto tin buki pero ku 3000 seña i ku un un e ta splika un tiki e seña pero no ta bastante pasobra ta tridimensional. Ta keda straño ne kon bo ta deskribí un pais. Laga mi bisa Kòrsou, kon bo ta. Kòrsou ta Kòrsou, tres bia asina. Dikon? Mi no sa, mi no sa, pasobra e idioma di gesto of idioma di seña no ta lógika. Tin un un seña di kuater seña ta lógika. Por ehempel, avion, avion, vliegen. Mi ta hasi hopi hopi bia e palabra vliegen aki ku e rueda di prensa pasobra e gezag ta papia di avion. Si, si. Anto bo por komprondé ta un tiki, ta parse un tiki di un vliegtuig, di un avion. Pero Mama, moeder i dag i olijf i verlegu i hotel mi no sa dikon ta aki of si si diferente. E ta un trabou fasinante. Ami no por komprende tin bia. Tin hopi palu den nos naturalesa, un nan ta palu di guayaká. Kon bo ta splika un hende ku ta un palu di guayaká? Sí, bo tin bo tin hulpmiddelen, kos di yuda, por ehempel e alfabet. Dus A, B, C, D. E nomber bo bo por siña ku e A, B, C. Un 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 palu spesialmente mi no sa pasobra e nomber tabata. Guayaká òf palu di palu di koko. Mi no sa. Oh koko koko tin un palabra pa koko koko pero guayaká mi no sa. Ora mi mester interprete. Kon ta keda kòrda tur e kos? Mi no sa. Ta meskos ku un komo un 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 lenga de papia, meskos. Coronavirus of covid, kon bo ta splik'é? E ta un palabra aki ta di longen. Pulmon. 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 Pulmon, pulmon i virus. Komo ta bakteria of virus ta bai longa. Dikon corona tambe? No, no ta un corona pasobra ya no, no ta un corona. Ta e virus di longen. Kon bini Esther bo bin Boneiru? Ku avion. Ku avion? Si. Mi a bini aki pa vakansi. Prome bia i mi tabata aki un dia i mi a pensa, ah, ta mi kas. Tabata hopi straño pasobra mi no sa Boneiru na un despues un dia, pero tog Mi a pensa, Wauw, mi ta sinta op mi gemak, hopi bon. I mi tabata aki ku mi ruman i mi ruman a traha na Kòrsou hopi aña pasá. I el a bisa mi, Esther, mi por korda eindelijk e atmosfer di Karibi aki. I e. E tabatin e mes sentiment, mes sentimentu. Anto mi a investigá tokante gebarentaal, mi semper hasi e, pasobra ku vakansi na Costa Rica mi ta bai na un skol di hende surdu òf na un sentro di hende surdu, semper. Pero aki e porta ta habri un tiki pa mi pasobra ta E gebarentaal di Hulanda, anto mi mi a ke keda aki i mi a hasi tur kor tur kos pa keda aki i awor mi mi ta aki. Bo ta manda na Hulanda bo tabata haña trabou por ehempel na televishon tambe? Si, no no mi no pasobra ta hopi temprano. Bo mester lanta Lanta ta opstaan toch? Lanta hopi temprano a sinku or. Ta hopi straño pasobra awor mi mester lanta tambe hopi temprano pasobra mi ta traha semper, no semper pero tambe pa e hende surdu na Hulanda pasobra ku covid tur kos, tur rueda, tur reunion ta bai ku Zoom of Teams. Anto mi ta lanta na sinku or of seis or i mi ta kuminsá a traha online ku e hende surdu. Anto ta meskos. Pero na Hulanda ku televishon tin un team. Di tres intérprete mi ta pensa kuater Bo kisa. konosé nan? Bo ta konosé Si, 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 paso, riba si, si, NPO, ta un grupo NOS? chikitu, si. Si. I mi a, mi a traha ku televishon tambe, anto mi sa e, e trabou ta hopi fuerte pisa. Akinan na, na Bonaire, kon a yama den e konferensianan di prensa ku gezaghebber? Si. Ke men di pa ta pa pidi òf ta pidi bo, kon, kon el a bai? Mi a, mi a Pidi nos TV. E mi konosá Brechtje i Giovanni. E mi a pidi Giovanni kisas ta bon pa purba un bia interpreté ku televishon, pero no live, pero ta tabata un graba, graba. Sí. I e tabata hopi interesante. Het balletje ging rollen. So, y despues, ah, mi a duna les na e coordinator di aki, di e rueda di prensa di OLB, y e tabata hopi entusiast di gebarentaal y el a bisa, bo mester interprete live tambe, mi ta pensa. Y mi a bisa, si, ta berdad. Anto, en zo ging het tweede balletje rollen. Bo tabata nervioso e prome bia? Hopi nervioso, si. Y e prome bia mi no a interprete di papiamentu na hulandes, na hulandes de gesto. so hulandes pasobra mi papiamentu no tabata bon pasa. I awor mi a pensa, no awor pero un tres luna pasa mi a pensa mi mester hasi e, dikon no, mi bai les mi por i tabata per ongeluk ku mi a hasi e prome bia di papiamentu na hulandes pasobra mi a mi a, hoe zeg je dat, rekenen? Ik had verkeerd gerekend, berekend. I e coördinator a bisa Esther tin tres hende pa papia i despues ta bo beurt. Oke, anto mi a skucha i tabata e moderator, e gezag, Marian Landstra i un un verpleegster di Mariadal. Tabata kuater hende. I mi a mi no a mi no a pensa ku e moderator tabata un nomber tan anto mi ta un tiki brua i mi mi a mi a kuminsá pa ik ging er staan achter de dame van het van het ziekenhuis i el a kuminsá ku papiamentu pero tur hende aki ta ta kuminsá semper ku Bon tardi of bon dia hende y despues hulandes como e gezag ta haci. Y el a bisa bon tardi of bon dia hende y e ta bay cu papiamento y mi por wak mi mes den e television cu mi pensa warda ta papiamento bo no a prepara e papiamento pero mi no por. Pero mi no por skonde, mi no por hasi. Anto mi a pensa, ok, Esther, trankil. Bo por skuch'é, bo sa kiko e ke e papia tokante e ke papia, bo por. I mi a hasié. I despues, si, mi mester hasié semper. Anto, si. I mi ta pensa ku ta bon. Ma kon bo ta lesa for di un for di un screen of ta No, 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 skucha? no, mi skucha. Mi skuch'é, si. Tin algu mas ku bo ke bisa Esther, hendenan ya ku ta wak televishon willen nog iets aan toevoegen? Iets aan toevoegen? Nou, ik wil, wil nog wel even terugkomen op wat u net zei over dat ik van Papiamento naar Nederlands tolk. Dat is een van de moeilijkste dingen die ik moet doen hier zo voor mijn werk. Omdat ik in, eerst moet luisteren naar Papiamento. Dat moet ik razendsnel vertalen in mijn hoofd naar het Nederlands en dan naar de Nederlandse gebarentaal brengen. Tegelijkertijd. En dat, daarom ben ik vaak wel moe na de, na de Rueda de Prensa. Maar ik ben heel erg dankbaar dat ik het mag doen. En dat iedereen zo open en vrij is om mij te verwelkomen hier. En dat ik me echt voel als een onderdeel van het team hier. Dat is echt zo. Dat wil ik nog zeggen. Mi ta felicita bo tambe pa e hecho cu den dos aña cu tres luna bo ta papia papiamentu asina bon. Sí, masha danki. Un ta facil. Masha, no ta facil pero toch. Bo por ta un ehempel pa tur e makamanan cu ta bin Boneiru. Masha danki, masha danki. Dos siman nos ta sera den cas, ayera gezag a duna e bon noticia cu lockdown a kita. Kita ta e prome cos cu mi pensa? Bon, sumamente contento. Pasobra ku un dado momento nos ta komersiante, anto komo komersiante nos a sufri hopi. Sufri hopi den e sentido kaminda ku un dado momento bo tin tur bo gastunan, anto e entrada no ta ei. Ya, nos tin un kompania ku yama Flamingo Party Rentals ku ta un kompania kaminda ku ègt aktividat mester tin pa nos por tin bida, anto nos no tin e. Ya, i bo por wanta muchu mas esaki, pasobra muchu mas esaki ta nifiká siere di nos kompania i otro kompanianan tambe ku nos ta mira diferente kompania ku ya kaba a por paga yuri nan lugá nan a sera. Kiko ta kos ku mas mera sinti falta di dje den e dos siman aki? Bon, e dos siman aki e parti sosial. Parti sosial ta inkreibel. So ki bon nos a bini nos a dominá un ratu ratu, bo ta mira un hendenan ku bo tin hopi dia sin wak, nos a mira wak futbòl tambe, foral ora Barcelona ta hunga, nos a mira wega, pero E kos sin ta bai mas anto e ora ei hopi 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 frofelu. Ablief? No skuch'é. Kiko ta e promé kos ku mi ta pensa sa ki mi ta bai hasi mañan Dios ke? Bo sa fera prome ku mi a tende ku di aki ta lockdown mi dibi dal un bon serbes. Bon serbes, mi dibi serbes i pero dal un bon serbes e a sosialisá un ratu, sosialisá un ratu manera tur kos ta bai online, e parti sosial ta bai pèrdí, bo bai banko na manera bai online, bo bai web online, bo bai tel bo online, ke men di tur e parti sosial ta bai pèrdí. Anto por un dado momento bo no tin kontakto ku niun hende, anto e kos tambe ta ku un dado momento ya mester tin komprenshon tambe ora tin tipo di kosnan aki ku niun hende no a premirá. Si bo tin un fiansa na banko jefrou, nan ta yama bo bisa bo ku esei no a pasa ainda, wak esei ta pasa so nan mester kit'el. Ma ta komprensibel tambe ku hey e kos no ta normal, ta un kos ku a skor ku tur hende di sorpresa tòg, pero atrobe ya tin sierto kompanianan ta hasié. Otronan ta hasié. E vrou ta tin lockdown, kon a bai? Ka lockdown. Ki ki ba mes? Kiko mi a mes? Nada mi no a mes. Dikon bo mes na ta straño? No, wak zo en zo bo ta mes kos paso paso bo tin ku tene kuenta ku orario ku bo mester ta paden. Te men di tur kos bo tin ku hasi na midí, na ora, dus ke men di bo no ta vrij. Dus esei sigur ku a hasi falta. Pero ora nan a bisa bo ayer bo a tende ku gezaghebber a suavisá algu ku bo tin mag di ta riba kaya, ki bo pensa? Bo sa, mi ta mi ta kontentu, mi ta bai keda kontentu pa e pakusnan, e pakusnan, e tiendanan sigur sigur di kurason, pero e parti di alkohòl, E e e e avondklok si mi no ta eens kuné ke el a kité asina. E mester a loop ke men di poko poko. Di nuebe or mand'é por ta dies or, diesun or. Pasobra bo ta den un weekend tambe hendenan ta bai habri afó djo laga nan komportá nan ya pa nos por keda ku nos sifranan abou. E pik no ta muhe ora ei? No e pik mester muhe pasobra tur ora ke e pik muhe ku ta bira un otro kos. Ah ok. Ki ki bo mensahe ta? Mi mensahe ta pa nos kuida. Pa nos keda kuida, no ta paso gezag a habri mester hasi kos pa loko, kos kabes sin pensa. Komportá, hasi kos pa loko, bisti bo mondkapje, esunnan ku ke bakuná, bai bakuná, ya pa nos por sigui ta safe te kaminda ku por. Bo tin otro, bo ta kere ku José Gabo tuma un desishon oki e ta bole kibra e nenan? Ya, eigenlijk, ya e lo kibra nan. Si, si nan faya, si e kambia e desishon, e lo kibra esunnan ku si ta mantené nan mes na regla. Esei sigur. Ta p'esei e mester la suavis'é di nuebor bai djesunor, asina. Lo, esei lo tabata mihó. Pero. Si e baha e bira awor aki, e ta kibra nan sigur sigur. Gezaghebber a bisa yera tur kos tin mag yabri. Ke esei a bisa señora? E bon, anto gezaghebber bisa tur hende bai pasa angua, mira tur hende salu, Moneiru kuidou salu tur hende. Bon. Awe nan tin mag di bebe atrobe. Awe era tur hende bebe anten, Heineken tur kop bebe. Salu! Bo sa ke abra a habri pa pa mester e libertad. Ami e libertad ta bon pero e bar ke discoteknan si pa ami mester a wanta un rato kune wou. Ok bon, dikon? Ya mi ta haña ke bar discoteknan nos ta ban para hopi riba otro lugar sera, mi ta haña un deporte por mas lie ku un bar ku restaurant no. Pero hopi hende ta mira pa bar ku restaurant ta mas importante ku deporte. No, si si no. Kere si no, e alcohol ku ta mas importante ke deporte, si no. Pero ki bo a pensa? Kon ki mi a pensa presis? Di e lockdown ku nan a habri. Lockdown ta ta bon, pero mi ta ta ke pa e kibr'é si. Mi sa laga kumpli ku un su dos siman kawon, despues nos kuminsá wak kiko por, kiko no por, pa nos por mantené na. Pa ya cero nos por mantene pero sikiera boy dies no por a mantene no. No pero bo sa tiene ta ta frustra riba keda na cas. No no ya era gusto den caya gasta nan cen go. Well bon danki. Ok ya be thanks. Anto ah esey ta Heineken cero. Ah bon master. Fijo ya. Si, great ku bo ta ekinan ku nos. Kon bo ta sinti bo ku awor aki ku e lockdown a kita? Bo sa, mi mes no a, bon tardi, mi mes no a eksperensiá hopi ainda di, ya, di e suavisashon, pasobra mi no a kore rònt, mi no a bai un otro establesimentu. Anto, dus ainda mi tin ku ègt wachta. Ayera ayera toevallig mi a pasa den kaya tabata asina trankil anto mi di no awe mi ta pasa e mesun momento pa mi wak pa mi kompara kon e e e ya e pueblo ta komporta pa mi mes anto anto mi ta keda keda mas anochi mi ta gewoon pasa den kaya otro bes pa mi wak kon ta bayendo ku nesei. Ok anto tin algu otro ku bo ta bisa ku ègt mi ke bai hasi ora ku e lockdown aki? Sigur sigur mi ke bai gym bek mi ke bai gym bek anto ya e libertad pa bo drenta un pakus a kumpra maske ta un pida paña un blusa un kos bo sa kosnan ku tòg ta esensial ku no tabata esensial den lockdown pakus si bisa pakusnan si anto ya esei lo esei mi ta great pa hasi atrobe si. Ok bon danki. Si di nada. Fred, 12 uur, hi. Versoepeling, we mogen weer een beetje los. Heb je wat van gemerkt? Niet veel. Nee, want ik heb de hele middag gerookt. Ik ben nog niet in het café geweest. Ik ben nog niet bij de Chinees geweest. Nee. Morgen misschien. Maar wat zijn je verwachtingen? Ik bedoel, na 2 weken mogen we weer een beetje Gezellig. Hartstikke leuk. Lijkt me hartstikke leuk. Weer even naar het café. En dan weer de gezelligheid opzoeken waar Bonaire voor staat. De stranden, een beetje varen, Klein Bonaire. Wat heb je het meest gemist? Wat ik het meest heb gemist, dat is denk ik wel met een vaste clubje vrienden 1 keer in de week bij elkaar zijn. Dat kon er niet, dat kon niet. Dat heb ik 2 maanden niet gedaan. Dus ik neem aan, de volgende bijeenkomst zal helemaal geweldig zijn, of niet? Vanmiddag Havana. Oh, oké. Als ik mijn kip verkocht heb, gaan we naar Havana en dan aan de duveltjes. Oké. Ik wens je veel succes. Jij ook, Feli. Dank je. En hoe is het met die kip? Goed. Kip! Even, even vragen, vragen, vragen. Hey, alles goed jongens? Iedereen ligt lekker? Oké, fijn weekend. 2 weken thuis gezeten, hoe was dat? Ik werk gewoon nog, dus dat scheelt. Maar het is wel anders natuurlijk. Dus ja, ja. Gisteren toen de gezaghebber zei, ja, we heffen het op en we mogen weer een beetje normaal gaan leven. Wat voor gevoel kreeg je? Aan de ene kant was het heel fijn natuurlijk en dat je weer een beetje terug kan naar het normale leven. Maar aan de andere kant denk ik ook wel van ja, het kan ook weer heel snel oplopen. Dus je weet niet voor hoe lang het gaat zijn. Maar nu eerst is het wel heel fijn. Wat heb je het meest gemist? Ik denk uit eten gaan. Je houdt wel lekker eten? Ja, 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 zeker. Heb je een speciale spot? Nee, eigenlijk een beetje overal. Niet per se één plek. Dus Gewoon het uitgaan en eten? Ja, dat zelf. En heb je al in gedachten wat je als eerste wil gaan doen behalve inkopen doen? Morgen gaan we eerst met een vriendin naar een bar, drankjes doen. Naar Havana of naar Trocadero, dus daarheen eerst. Dus dat staat nu als eerste op de planning. Geniet ervan. Dankjewel, komt goed. Meneer Montari. Montari. Dosimang será den kas, ayer gezaghebber die ko de boel mag los. Ki prome pensamento, sensación dat? Fiesta. No, serio. Ja, pero está hopi bon pa tu gente de Bonaire, pero lockdown no está bon. Mental, familia, tu, no está bon. Pero necesita. Sí. Y te cos con más bastante falta, DJ? Para mí no, mi no tiene un impacto para mi vida, pero mi trabajo en school, so no está abierto todo el día, entonces no está problema. Pero ya, lockdown no está bon, sí, pero necesita. Aparte de por dentro salir al supermercado, ¿qué más fácil lo que te prometo que te ves? Fiu, então hopi muy contra, ja. Kan je een andere keer formuleren? Ja, wat is het? Want je hebt 2 weken bepaalde dingen niet kunnen doen. Dus nu kan bepaalde dingen weer wel. Wat ga je nu als eerste doen? Als eerste doen, de boodschappen. Ja, dat Oké. Sorry. Ja, even zwemmen en zo. En dan met die, ja, ik kan 2 mensen thuis uitnodigen. Kom even bij ons eten en zo. Ja, heerlijk. Ja. Ja, ja. Nou, fijn weekend. Dankjewel, hetzelfde. Hè? Dank je. Bye, bye. Boa tarde, meneer. Bom, como meneer tá sentindo meneer agora aqui com o lockdown aqui, tá? Well, você me dá ganhado. Me dá mais contento com o nego que te rápido e ando tem no nós não acaba de coronavírus, pero nada vai assim que da bola vira hope mais outra vez. Ah, ok. Passou, Bom. mas se não tomar tempo, Lag'e bai tiki mas tantu, anto en bes di habia weekend, awor aki ta tur hende ta gosa den weekend aki, anto djaluna of otro siman den e siman bo ta tene bek e kuentanan atrobe. Ok, ke men no ta tin nada ku meneer a sinti falta di dje? Well, no, ata la ku nan a kuminsá ta kustumá den forma kaba, o ku bo bole duna e chèns na grandi mes ku ya, nos tur tin, kiko kisá por bisa, nos tin kuminsá biba kuné. Awor mi ke meni ku bo kita un lockdown dje rápido djasini. Ok, bon. Danki. Bon. Sí. Señora, kon señora ta sinti señora su mes awor ku e lockdown a kita? Bueno, la verdad mi no ta sa ku lockdown a kita. Awor aki awe, ke ke dia el a kuminsá? Ah, ok. No, ayer, ayer, ayera, sí. Ayera. Ayera nan a kit'é. Sí. Pues hopi bon, e ta e ta agradable pa bo sa ku bo no ta obliga di ta mara na kas. Kiko ta e kos ku señora lo bai hasi? Ku señora lo sinti falta di dje? Ke men awor nos por bishita nos amigonan, sí, esta du, sí. Ok, sí, awor ki por. No, mi ta ta sa. Ah, no, pues fantástico. Mi ta bai bishita un par di amigonan ku mi ku mi por a bishita, mi por a celebra mi cumpleaños pasobra por a un hende por a bin mi cas, awor vamos masha. Ok, dus señora cerca hasi aña? Mi a hasi aña caba na mart. Ah, ok, pabien. Gracias, danki. Sí. Señora ta ke bisa algo? Sí, cu e ta bon cu e lockdown a kita y y nos tin cu sigui cuida nos curpa, purba subi nos weerstand. Si nos kurpa ta alkalino, e ta e malesa no por bin asi fasilmente riba nos. Asi ke kome mucha berdura, fruta, bebe awa i purba keda salu i e virus no ta hasi nada ku bo. Bon, danki señora. Señora ta bira kontenta i señora tene ku gezag di Nos por bai tiki. Sí. Kiko ta e prome prome kos ku señora pensa? Mas un poquito mas de libertad no. Ki ta kos ku mas señora sinti falta di dje den e dianan ku nos tabata será pa den? No tanto asina pasobra mi mes no por sali hopi pasobra mi tin un yu chikito pero ya no por no tin ku sali karera anochi tur e kos. Anto ki ta e kos ku señora ta pensa awor ku nos tin di ki mas òf mitá bai hasi? Awor ki nos tin ku kuida mas no pa e kos no bai bolbe atrobe. Ya, bo. Bon weekend. Igualmente. Bon tardi. Buenas tardes. Bon tardi. Spañol, papiamentu? Spañol. Ok, bon. Bon. Dos semana en casa, ke ke significaba eso para ti? Frustración. ¿Qué más? Y ayer que el señor E dijo que todo puede estar... Feliz, alegre, normal. ¿Y qué es la primera cosa que vas a hacer? Vivir mi vida como la estoy viviendo, normal. Pero gracias a Dios que sí abrieron ya. ¿Qué va a pasar con DJ? Vamos a esperar que, que, que diga Reza Heber, ¿no? ¿Sí? A ver, esperar. ¿Las fiestas aún no? No, no sé. No sé nada de eso. ¿Está listo ya para cuando... ¿Pero estás preparado sí para cualquier momento? Claro, cuando digan sí le damos, ya listo. Tardi. Wara wara, rustig sí, chill. Laga nos bani ko. Dos siman será den kas, bon tiki mas largo. Ayer gezaghebber di um, nos por suavisa kisa e bisa bo. Esei a bisa mi ku ainda mi tin tene preokushon. Paso si nos tur sali bai abi afó, kasnan ta bolbe subi ata nos será atrobe den kas por ta pa mas ku dos siman. Un punto válido. Si tin un kiba siti fal di dje den e simannan ku nos ta será den kas? Nada erg, pasobra ta trabou kas bo mucha. No ta tin un kos ku bo a pensa esaki mi ta bai hasi awe òf esaki mi kere gana bai hasi? E no pasobra mañana ta di trabou atrobe. Tiene no tin e suerte di ta na kas ta esei. Anto ki bo a puntra kla di kuminda? Si si, konta ki kuminda. Kuminda masha dia ta pan ma bira ta traha den van un toila aki nan mes. Algu ta algu. Bon, Shonan tabata un placer. Davi tabata un placer? Sí, tabata un placer. Ey Davi wak, dos siman será den kas, kiko e kiko e nifiká pa bo? Ablief? Dos siman será den kas, kiko e nifiká pa bo? Oh, mi ta duro sí, bo sa. Ayer, ayer a gezag di nos ta hisa lockdown, ki ki promé ku bo pensa? Sali. Ki ta promé, Tin tiki. ki ta promé ku bo ta bai hasi? Sali, sí. Esei ta Davi, su motari.